Ôl ato ni fan hyn I gylch y gwartheg ac I ni dal yma yng nghanol cystadlu'r gwartheg Dion Cymreig ac I ni wedi cyrraedd Pencampwriaeth erbyn hyn Pencampwriaeth y Tarw a mae Rhodri Williams o fferm Aberdeinan Llandeilo gyda fi'n gwmni o hyd. Mae'n gystadlu da di bod yma yn y gwartheg Dion bore yma Rhodri? Os mae Tarw smart, dim un edrych mas o'i le yma. Na, dim o gwbl ac I ni wedi cyrraedd Pencampwriaeth y Tarw ar hyn o bryd. Fydd y da wrth gwrs y gwartheg I ddod a'r heffrod wedyn yn y man a mae da ni y tarw ifanc yn pasio ni fan hyn nawr rhif 3-dim-dim-dim. Hwn yn illodd y Pencampwriaeth y Tarw ifanc yn dyfe y tarw teulu Ransom. Ransom, ie. Beth am y tarw bach ma Rhodri? Y tarw cywir ydi. Yn dywe? Mae'n edrych dim mas o'i le ond mae'n erbyn doi tarw llawer fwy o fe oherwydd yr oedran de. Ond nagi, I fi'n licio fe, mae'n cerdded yn smart. Mae'n tarw cywir. Cywir iawn ac yn darw fel wedes I sy'n symud yn dda yn dywe. A wedyn y tarw yn illodd y gystadleuaeth arall wedyn i'r Tarw Hun, achos dwi'n mynd hen darw, i'r Tarw Hun 3-dim-dim-7. Tarw Ken Ellis a'i feibion o Tywyn. Mae hwn yn darw da, yn darw trwm fel o'n i'n sôn gyda yn dal I hunan yn dda, ysgwydd dda yn y fynd o se. Os mae sgwr yn cryf yn oedd, mae'n smart. Mae'n un smart, mae'n dal a llyged yn syth a, wel... Glyn Cemlyn Williams, tyddi'n deicws i'r ddimbych yn beirniadu ac dwi'n am efallai, tywod, mae hwn eitha hi yn dyfe. Mae'n anodd gweld fel gallith e roed ei dim byd arall. Na, mae cymeriad yn y tarwyn. Mae'n o funud ath y mewn, o'ch chi'n gwybod. Mae'n edrych yn llon llaw, ond na, di war y teg. Maen nhw wedi gwneud jobyn da iawn ohono fe. A mae Ken yn aros o hyd I weld, ond dwi'n meddwl bod e'n gwybod mae fe sy'n mynd I fynd â hi ar beirniad yma nawr, yn sgwrsio gyda un o'r stiwardied. A dyma ni, mae'r foment fawr dwi'n meddwl yn agosau. Mae'r rosettes yn dod mas. Garden goch a'r sash ar y ffordd. Na. Wyt ti wedi dyblesio gyda'r safon? Ydw, war y teg. I'n meddwl popeth sy'n digwydd I byd ameth ar y funud. Na, war y teg, mae pawb wedi troi mas stoc da iawn. A mae wedi wneud y penderfyniad. Dwi'n eilio hynna'n sicr. Do y Pencampwriaeth felly, Pencampwriaeth y Tarw. Yn mynd I Ken Ellis a'i feibion. Arbennig iawn efo'r tarw Brisgaga Brenin 67. Llawn heiddi fe. Mae'r tri tarw yn ei man. Wedyn, war y teg. Llongorchiadau mowr iawn I Ken a'r teulu. Gwych. Diolch I ti Rhodri. Oben iawn, diolch yn fawr. Wel, Ken Ellis. Dechrau da i'r sioe fawr. Wel, ia. Da iawn Ifan. Ti'n bod... Mae wedi bod yn hir iawn dwad, ac mae fore braf ma'n dydi. Ac el Pencampwriaeth y Tarw, braf iawn. A safon arbennig o uchel mae eleni, Ken. Da iawn, chwarae teg. Ti'n bod, mae yna heffrod I fewn y shed na, mae nhw werth I gweld, i gwir. Oes, ond fi braf gweld nhw allan. A dyma fi dechrau'r llwyddiant I chi heddi? Wel, gown ni weld, Ifan, gobeithio. Pob lwc I chi gyda gweddill y cystadlu ti wedi ddod heddi, ond I chi wedi ennill dosbarth hynod o gystadleuol yn barod, Ken. Diolch yn fawr, Ifan. Arbennig, pob lwc, boi. Diolch Ifan.